Acayip bir yer, sırlarnen öz tarihını saqlap kelmekte. Bugün bu yer qırımtatar zemaneviy köyü sayılmaqta. Selâm aleyküm, ürmetli teleseyircilerimiz! Bugün Tarih izleri programması sırlarnen tolu olğan bir köy aqqında ikâye etecek. Bu, Taraqtaş, yani Daçnoye köyü. Taraqtaş, Sudaqqa yaqın yerleşken Qırımnıñ büyük köylerinden biridir. Qırımnıñ manzaralı yerleri olğan Sudaq vadiysiniñ dağlarında yerleşkenine baqmadan, onıñ hucur bir adı bar. O, tişli dağ uclarınen sarılıp alınğan. Köyde Suvuq Suv özençigi aqa. Çoqtan berli yaşağan insanlarnıñ aytqanlarına köre, evelleri bu özen teren olğan. On doquzıncı asırnıñ ortasında özende suv degirmeni turğan eken. Şu degirmen bütün vadiyni suvnen temin etken. Taraqtaş adını köy dağ tarağı sebebinden aldı. Bu taraq köyniñ bir başından bir başına qadar sozula. Taraqqa oşağanını ta nemse alimi Pötr Pallas qayd etken edi. Evelden anamıñ aytqanlarına köre, men Uzbekistanda doğulğan balam. Ana, anam, anam babamıñ tarifinden Tegaran köyüñ tarihını, köyüñ, köy içün az buçuq malümatlar mende bar. Ana, evelden anamıñ aytqanına köre, köyde ayvan asray ekenler. Soñ qoylar, qoylar, sığırlar, ana, soñ kolhozlar peyda olğan. Kolhozlarğa o ayvanlarnı tapşırmağa mecbur etken sovet ükümeti. Şu dülber köyniñ tarihı da zengindir. Taraqtaşta soñki Qırım hanı Şahin Giraynıñ tatası yaşağan. Menbalarda köy on dörtünci asırdan başlap añıla, amma birinci yerleşmeler milâttan evel birinci asırda peyda olğanı qayd etile. On doquzıncı asırda Taraqtaş inkişaf etken büyük bir köy edi. Cenevizler vaqtında Taraqtaş Solday konsullığa baqqan. Bu köy da bir vaqianen belli olğan. 1908 senesi İbraim Selim oğlunıñ azbarında ev qurulğan vaqıtta hazine tapılğan edi. Onıñ içinde eki biñge yaqın Bospor ve Roma baqır pulları saqlanğan. Tavrika ilmiy kitaphanesiniñ esasçısı Aleksandr Steven Taraqtaş adınen tarihqa kirgen hazineni hunlar istilâ etken vaqıtta Bospor padişalığından qaçqan birisi saqlağandır, degen fikirde edi. O vaqıtta köyde birinci hastahane, tükânlar, mektep açılğan edi. Köy halqı bağçacılıq, ayvan asravcılıq, avcılıq ve balıq tutmasınen oğraşıp, qorantalarını baqqanlar. 1914 senesi yaz aylarında Qırımda qurğaqlıq olğan. Künlerden bir kün Taraqtaş köyüniñ imamı bütün halqnı toplap dua oquğan. Allah Talâdan yağmur istep, ellerini köterip yüksek sesnen Amin dep dua etkenler. Köyniñ cemaatı duadan soñ endi evge qaytmağa niyetlengen vaqıtta kökte bir qara bulut peyda ola. Pek müşkül şiddetli yağmur yağıp başlay. Bütün ekinler, bağ-bağça, er yer suvğa tola. Vse moi predki s Taraqtaşa. To est u menya mama s Büyük-Male, Taraqtaş, a otets s Küçük-Male, Taraqtaş. V Krım ya pereyehal v şestdesât devâtom godu po verbovke v Leninskiy rayon, selo Kirovo takoye bylo. V vosemdesyat vtorom godu ya zakonçil şkolu, srednüyu şkolu, potom slujba v armii i v vosemdesyat sedmom godu ya postupil v Krasnoyarskiy medinstitut. Potom ya perevelsâ. в Крымский мединститут в 89 году. По окончании я приехал работать уже в 97, 98 году в Судак. Работал терапевтом, затем на скорой помощи. И вот с 2003 года я работаю в Тарахташе семейным врачом. Всю жизнь я стремился попасть сюда, в Тарахташ, чтобы приехать и работать на своей родной земле. Я счастлив, что я здесь работаю, живу здесь и могу принести пользу населению нашему. Население в основном здесь у нас пожилое население, потому что все-таки село и э, больше такой сельскохозяйственно рекреационный такой райончик, да, то есть отдыхающие. И в основном так жизнь как бы начинает закипать в момент сезона, то есть летний, летний-осенний период. Поэтому, а в промежутках в основном обращаются пенсионные, ну, люди пенсионного возраста. А, есть у нас, конечно, и э, сельскохозяйственные э, эти бригады, которые занимаются растениеводством, там, виноградарство. Köyniñ diqqatqa lâyıq yerlerinden biri Acibey camisidir. Bu cami on sekizinci asırnıñ soñunda qurulğan edi. Cami şimalden cenüpke taba baqqan tuzköşeli bir binadır. Birinci damı kiramitten olğan. Camideki pencereden Sudaqqa acayip manzara açıla. Onıñ iç divarları muqaddes Quran kitabından sura ve ayetler ile yaraştırılğan. Camimiz on sekizinci asırda quruldı. Acı-bey degen bir adam camiyi qurdı. Cenk zamanında burada ayvanlar yaşardılar, ayvanlar qoydılar. Cenkten soñ eki qatlı yapıp, bina, adamlar yaşardılar. Soñra 92 ekinci yılında cami alındı, Allaya şükürler olsun, insanlarımız, adam, insanlarımız yardım etip, bu camiyi yavaş-yavaş normal yerine ketirip, remontları güzelce yapıp, namazlarımızı 92 yılında başladıq yapmaya. Çoq sağ olsun, türk qardaşlarımız da çoq yardım ettiler. 2005 senede minaret yapıldı insanlardan da. Er bir şey, evet, sağ olsun insanlarımız yardım etip, para toplayıp, minareti yaptılar. Eskiden olan yüksekligi 33 metre, öyle de aynı qoyuldı 33 metre minaretin yüksekligi. Azbarda da qurduq dershane, abdesthane qurduq, qaravulhane yaptıq ve bir oda yapıldı. 2010, adaşmasam, 2010 yılında o şey quruldı. Geçen yılda da iftarhanemizi başladıq, balaban iftarhanemiz, o da 12, 18 balaban, camiden teranda balabanca iftarhanemizi başladıq qurmaya. Geçen yıl fundamenti duvarlardan köterip qoyuldı. Bu yılda, Allaya şükürler olsun, cemaatımız yardım etip, para toplayıp, damı qapatayıq. Birinciden, evet, Allah'ın buyurduğunu yapmaya kerek. Eñ birinci musulman olaraq tek adımızdan degil de, insan musulman olsa, adet yapışından, namazın yapış kerek. Allah'ın buyurduğunu yapmaya kerek. Allahu Teala bizden çoq şey soramay. Künde beş vaqıt namaz qılmaq, yılda bir kere bir ay oraza tutmaya. İyün ayında cenk başlandı, degen qara haber bütün köyni qapladı ve halqnı teren qaarge oğrattı. Köy şaraitini, halqnıñ raatlığı ve yaşayışını bozdı. Endi birinci künlerden başlap bir çoq aqaylar Qızıl Orduğa alındı. Olar episi Vatanını qorçalamaq içün cenkke kettiler. 1941 senesi noyabr ayınıñ başlarında nemse okkupantları Taraqtaş köyüni de zapt etip aldılar. Duşman, nemse ve rumın askerleri köyde toldı. Bala-çağa, büyükler evden çıqmağa qorqtı. Menim anam-babam ekisi de qadimiy taraqtaşlılar. Anam Çakrov Qurseitniñ qızı Fadme Şerfedir. Babam Yeşilbaş Setqail ağanıñ oğlu Mecit. Menim babam Mecit oca olğan. O Yalta tehnikumını bitirip, 39 senesi, mında Taraqtaşta, Ayserez köylerinde ocalıq yapqan o yılları. Soñ 39 senesi Armiyağa çağırıldılar, çağırıldı, 39 senesinen 41 senesinde armiyada olıp, tamam cenk başlay, aman onı askerlikten yollaylar cenkke. Öyle de dört-beş yıl, 46 senesinecez Cenkte olıp, soñ 46 senesi qaytıp kele köyüne. Qaytıp kelgen soñ, endi o subay olğan. Armiyada, askerlikte politruk olğan armiyada. Oña er kesge belli işte, milletimizniñ taqdiri onıñ, onıñ taqdiri demeye mülkün. 1944 senesi mayıs on segizinde sürgünlik başlandı. Qırım tatarlarnıñ qapıları birden qaqıldı. Balalar tatlı yuquda, qartlar namazğa turıp, Abdest almaqtalar, dualar oqula. Deşet başlandı, on beş daqqa berildi. Kimer qorantalar bir şey almaylar, çünki atmağa alıp keteler dep tüşündiler. Er kes şaşmalağan, eline ne rastkelse onı alğan. Kerek olacaqmı? Alla bilsin. Qartlar muqaddes Quranlarına yapışa ediler. İnsan tolu yük maşinaları demiryol stantsiyalarına ketirile, anda ise ayvan taşığan ölüm vagonları bekley. Qara deñiz ise bir an içinde tuzlu közyaşlarğa toldı, dalğalar qutura, ayvanlar sığılmağan, köpekler yük maşinaları peşinden çapalar, er şey qıyametke döndi. On beş daqqa içinde milletniñ taqdiri deñişti, taqdirler külge çevirilgen edi. Cenk başlayan soñ, ebet, evden bir yere çıqmaysıñ, ağır mesele, soñ 42 senesi desant da tüşti orada, pek bombaladılar Taraqtaşnı. Desant tüşti, on biñden em ne desant adam. Al Sıçantöpe degen yerde Taraqtaşta eki-üç pulömet qoydılar, bütün desantı serde bıraqtılar orada. O ölüler onda. Ebet, soñ biz o desant tüşkende bombalaya vaqıtte, Keran tınçlananda toqluğa kittik, qaçtıq Tarıqtaştan. Sığırımız vardı, sığırıñ arqasına qoydıq odır-budır şeylerimizni, töşek-möşek, kittik toqluğa. Onda bir soyumız vardır daa, aqlıma degil, pravda, kime vardıq. Ana, toqluğa vardıq emcemden beraber. Onıñ bir qızı vardı, Şevqa, Alla ramet eylesin. O ölü kördi de, kiten dağırdı da, qasalanmıştı qorqıp. Ölü. Derede. A biz dereden ta toqluğa qaçqan edik. O ağır künlerni hatırlap Osman ağa sanki balalığına qayta. Olarnıñ qorantasında yedi bala edi, altı oğlan ve bir qız. Ana-baba balalarına nasıl baqmaq bilmey edi. Amma özüne kelgen soñ, oğlanlar babasınen beraber iş qıdırıp, qorantanı aşatmağa tırışa ediler. Taraqtaşta sürgünligini ebet, men doquz yaşında edim o vaqıtte, çıqarğanda doquz yaşında edim. Onı yahşı hatırlayım men. Qulağıma ne qaldı? A o bir, kak budto bugün öyle bir. Ne, ses, ses, öyle ağlaylar, köpekler avlay, sığırlar neti, añladıñızmı, öyle bir aleketne ses vardı da halqlarına. Dediler işte, beş-on daqqa vaqıt, bıstro, tez ol, çıqıñız. Ana, ne alacaqsıñ beş-on daqqada özüñden? Menim aqıl, eto, közüñ ögüne vagonları sortirovat eteylerdi. Öyle bir gorkaya ketirip, bir vagon o yana, bir vagon bu yana, bir vagon o yana, onıñ içün taraqtaşlarıñ çoqusı başqa yerlere de kitti, o vagonlardan beraber. Anda nettiler. Amma biz Gorkiye tüştik. Gorkovskiy oblast, Balahninskiy rayon, posyolok Pravdinsk. Onda tüştik. Ana onda babam rametli bumkombinat vardı onda. Bumkombinata girdi çalışmaya. Açlıq, aşama işi yoq. Ana onda işte ne qazanıydı o. Soñ bizi aqılında birer-birer bizi er kün Çalışan yerine alıp ketip aşatırdı obedinde. Bilmeyim, kendi obedini berdi, bölüşirdim, yoqsa olar acıyıp bize bir şeyler verirlerdi, bu aqılıma degil. Amma er kün bizim birimizni alıp ketip aşatırdı obedde. Ne aqılıma qaldı, er vaqıt aşamaya isteysiñ. Qarnıñ doymaydı. Bir vaqıt ana öyle vaqıt aqılıma. Bir kere balaban öyle redka deyler de, redka, balaban ösmüş qonşu bir rusnıñ azbarına öyle kiyim, öyle bir isteyim. Kirdim onı surup aldım ama, kördi da, ardından qolayıp tuttı. Avını alıp arqama nasıl yandırdı. Üç kün yattım. Yıllar devamında insanlar ellerinde olğan boğçaçıqlarnı çezmeyler, ümütlerini coymaylar, vatanlarına mıtlaqa qaytacaqlar. Öyle-böyle etip nice yıllar keçti, amma ümüt er kün küçleşti, sağlamlaştı. Ayaqqa turdı. 68 senesi, onda evlendim, bala-çağam oldı. Ana, 68 senesi, 67 senesi sentâbr ayında ne çıqtı, bir ukaz çıqtı. Prezidium Verhovnogo Soveta SSR, znaşit, snât ogulnıye obvineniye s krımskih tatar demek. Bizi netken yañlış eken, tutası oña. Ana, znaşit, mümkün yaşamaya anda yerde. Vse, komendantskiy rejim alınıy, bütün şey svobodno, anda sesen anda ketip yaşay. Soñ ondan da ğayrı daa bir Qara ukazı vardı da, za isklüçeniyem Krımskoy oblasti. Lüboy yere za isklüçeniyem Krımskoy oblasti. Ana. Ne de olsa ukazdan soñ, men 67-de çıqtı, endi bekleyim, qışta, küzde çıqtı da o, bekleyim, ana, tez yaz keleydi de Qırımğa keteydim. O qadar aves ketirdim men bunda kelmeye de. Soñ 68-de, 25 aprelde bir Dalverzin degen yerde, Dalverzin, beşinci Dalverzinde Rustem Caferov, Kolpakov lağabı, onunla beraber çıqtıq yola. Ah, mına bunda Moskvaya vermeyler bilet tatarlara, satmaylar. Tem bolее değil, biz Moskvaya geldik, soñ Qırımğa geldik de samolöttan. Onda gelirlerdi ballar. Soñ biz Krasnodar aldıq da, Krasnodar aldıq bilet de, Krasnodardan soñ girdik Qırıma. Perepravadan onda yana perepravadan bera geçende aman bir avuç topraq aldım bile, Qırım toprağını. Orada bufet var. O bufette başta sen bilesiñ, bilmeysiñ, sirop satarlardı. Takoy bez siropa, siropla suv satarlardı da öyle. Sonra onda girdik ekimiz, men. Sirop zakazat ettik Rüstemden ekimiz. O stakana men toprağı töktim, qarıştırdım, içtim. A o ne dey, ondan çö, poklâlsa dey. Toprağı netti, endi qaytmaycam diye ant ettim. Taraqtaş sıq-sıq Alim Aydamaq aqqında rivayetlerde rastkele. Bu qaraman baylardan mallarnı hırsızlap, fuqarelerge yardım ete edi. Tamam o vaqıt Alim Taraqtaş köyünde saqlana edi. Acayip Taraqtaş köyü halq ağız yaratıcılığında da rastkele. Bugün bu yerler aqqında çoq yırlar yazılğan. Meselâ, Palvantaş Baqtaş, Taraqtaş yırları ve ondan da ğayrı köyden keçken özenge de Suvuq suvda degen türkü bağışlanğan. Halq yırlarımızdan çoqusı halqımız ana yurtundan icret vaqıtlarda peyda oldı. Şunıñ içün olarnıñ ekseriyetinde halqnıñ acısı, facialı vaqialar, tuvğan yerlerden ayırıluvı aqqında aytıla. Olardan birisi tamam Suvuq suvda yırıdır. Şimdi de köyniñ soqaqları ve aralıqları keçken zamanlarnıñ koloritini saqlap kelmekte. Bazı yerler köy yüz yıl evelsi kibi körüne. Koneçno, v zabotah, v etih vseh problemah svoih opustivşis golovu hodiş, no ne vidiş vsю etу krasotу. А когда ты поднимаешь голову и начинаешь видеть эти горы, это небо, этот воздух дышать, здесь это просто непередаваемые эмоции. Такая красота, она, конечно, вселяет такую романтическую и такую здоровую атмосферу. Поэтому, конечно, жить и э, дышать здесь очень приятно. Taraqtaş Suvdağğa baqar, Pek büyüktir qayası, Suvuq suv deñizge çapar, Olsa yağmur belâsı. Aq yolum Suvdağğa keter, Yolları pek enişli, Köy manzarası pek dülber, Erekke elverişli. Suvdağğa ğururnen baqar Taraqtaşnıñ töpesi. Alçaçıq ve quş qayalar Taraqtaş eglencesi. Bu şiirni Ahtem Aliyev Qırımnıñ dülber Taraqtaş köyüne bağışlay. Bu sefer Tarih izleri programması Taraqtaş köyü aqqında ikâye etti. Biz köyniñ tarihınen tanışıp, köy sakinlerinen de laf ettik. Eger de siz öz köyüñizniñ tarihınen paylaşmağa isteseñiz, bizge muracaat etip, telefon aça bilesiñiz.